Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menambah ilmu pengetahuan kita yang sangat tinggi nilainya di sisi Allah, yaitu tafsir Al-Quran. Tafsir Quran, Al-Quran adalah kalamullah. Kalamullah pula tidak pernah salah. Oleh sebab itu kata para sahabat, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Sebabnya bila dalam hidup ini, khasnya sisa-sisa hidup kita isi dengan belajar Al-Quran dan tafsirannya serta hadis, insya-Allah kita termasuk ke dalam golongan orang yang dijamin oleh Allah melalui lisan Rasulnya untuk tidak sesat selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Nah, seperti biasa hari ini kita akan bawa satu topik yang sangat mustahak untuk direnung, untuk dihayati, untuk kita tadabbur, yang diikuti dengan menjawab beberapa soalan jamaah, dan terakhir kita akhiri dengan doa. Topik yang akan jadi pembahasan kita pada hari ini di bawah tajuk keingkaran ahli kitab terhadap agama Islam. Keingkaran kafir ahli kitab Yahudi dan Nasrani terhadap agama Islam. Allah dedahkan supaya kita umat Islam senantiasa berhati-hati terhadap usaha kafir ahli kitab, sama ada Yahudi atau Nasrani, yang senantiasa ingin menggugat kedudukan Islam. Mungkin ada yang bertanya, Pak Ustaz, untuk apa pendedahan ini? Kita bukan ahli kitab. Bagus pertanyaan itu. Allah sebut sifat ahli kitab. Yang senantiasa mengganggu secara jelas dan tipu daya, tipu helah untuk memojokkan Islam. Terkadang-kadang sifat ahli kitab itu ada pada setengah orang Islam.
khasnya munafikin. Zahir macam orang Islam, tapi dalam hati memiliki sifat macam sifat ahli kitab. Itu sebabnya salah satu kaedah utama dalam ilmu tafsir, kaedah itu berbunyi, al-ibrah bi'umumil alfaz, la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Quran adalah seumum lafaznya, bukan ayat Quran diturunkan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Memang ayat ini diturunkan untuk menegur sikap ahli kitab yang senantiasa mengganggu agama Islam. Tetapi pelajarannya am. Jangan ada hendaknya sifat sedemikian pada orang-orang Islam. Itu maksudnya. Baik. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Sebab ayat-ayat yang nanti akan kita baca, begitu juga terjemahannya. Untuk menghemat masa, lebih kurang 50 minit pertama ini kita akan isi dengan tajuk ini, keingkaran ahli kitab terhadap agama Islam. Apa dia, Pak Ustaz? Keingkaran mereka itu terhadap agama Islam. Sebelumnya Ustaz ingin sebut dulu ayat 120. Ayat 120 surat Al-Baqarah. Allah menegaskan dengan begitu tegas bahwa orang-orang Yahudi dan Nasrani sekali-kali tidak akan reda terhadap agama Islam. Sehingga orang Islam itu ikut cara mereka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sekali-kali tidak akan reda, tidak akan puas hati Yahudi juga Nasrani Kristian terhadap agamamu, sehingga kamu, hai Muhammad dan umat Muhammad, ikut cara mereka. Okey, kita fokus kepada topik. Tafsiran ayat. Lihat muka surat 12. Pelajaran yang kedua dari buku Tafsir Al-Furqan juz yang keempat. Setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam ayat sebelumnya yaitu pada hari Selasa yang lalu tentang bukti-bukti kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang terdapat di dalam kitab Taurat dan Injil. Allah dah jelaskan dah. Dan Allah juga membantah keras syubhat, kesamaran yang disebarkan oleh ahli kitab. Maka pada ayat berikutnya Allah memanggil mereka dengan panggilan yang lembut. Ya ahlal kitab. Wahai ahli kitab. Itu panggilan yang lembut dari Allah untuk Yahudi dan Nasrani. Sebagaimana panggilan lembut Allah terhadap orang-orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Sehingga ia terdapat sampai 89 kali diulang-ulang oleh Allah dalam Al-Quran.
InsyaAllah tak lama lagi kita akan belajar tafsir ayat-ayat iman. Juz yang pertama yang sekarang ini sedang dalam proses percetakan. Kita teruskan. Tujuan panggilan ini yaitu ya ahlal kitab. Ialah selain mengingatkan kepada Yahudi dan Nasrani bahwa mereka mesti beriman kepada apa yang terkandung di dalam kitab-kitab mereka. Ya ahlal kitab, hey Yahudi, kamu ada Taurat. Wahai Nasrani Kristian, kamu ada Injil. Termasuk di dalamnya tentang beriman kepada Rasul yang terakhir, yang termaktub sifat-sifatnya di dalam kitab-kitabmu, Taurat dan Injil. Juga mengandungi motif penghinaan daripada Allah terhadap sikap dan perbuatan mereka karena mendustakan sesuatu yang sebenarnya mereka ketahui. Rasul mereka Musa sudah beritahu kepada Yahudi. Begitu juga tertera dalam kitabnya Taurat tentang ciri-ciri khas Rasul akhir zaman. Nabi Musa alaihi salatu wassalam juga telah jelaskan kepada orang-orang Nasrani Kristian dan termaktub di dalam Injil yang original tentang kemunculan Rasul akhir zaman. Lengkap lagi. Kata Imam Al-Maraghi, Rasul akhir zaman akan berkiblat kepada Kaabah yang ada di Mekah, bukan Masjidil Aqsa. Lengkap. Jadi Allah Subhanahu wa taala panggil ya ahlal kitab. Selain mengingatkan mereka terhadap kerasulan akhir zaman yang wajib mereka imani dan terima, juga mengandung makna penghinaan terhadap pendustaan yang mereka telah buat, padahal mereka tahu. Sebagaimana yang Ustaz pernah sebut, orang kafir ada dua jenis. Pertama, kafir ahli kitab. Yang kedua, kafir musyrikin. Beda dua kafir ini. Ahli kitab, kafir yang dulu pernah dapat Rasul dan dapat kitab. Itulah merujuk pada Yahudi dan Nasrani. Musyrikin tidak. Mereka tak punya Rasul, mereka juga tidak punya kitab dari langit. Seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Mereka adalah penyembah-penyembah berhala. Mereka dipanggil musyrikin. Pak Ustaz, adakah dalam Al-Quran yang memberi isyarat tentang dua kafir ini? Ada. Ayat pertama surat Al-Bayyinah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan musyrikin, mereka berkata, kami tidak akan tinggalkan agama yang kami anut ini sehingga datang dulu bayyinah, yaitu bukti. Apa itu bukti di sini? Allah tafsirkan pada ayat berikut. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Bukti yang dimaksudkan itu ialah Rasul yang diutus oleh Allah, itulah dia Muhammad. Yatlu suhufan mutahharah, yang membaca kitab yang suci, yaitu Al-Quran. Namun demikian, setelah bukti itu datang, Nabi Muhammad diutus, Quran diturunkan, mereka tetap tak mau terima. Sama ada ahli kitab,
maupun musyrikin. Cuma bezanya ahli kitab, mereka tahu Rasul akhir zaman. Sedangkan musyrikin pula, mereka tak tahu. Kalau mereka pada peringkat awal tak terima Muhammad, wajar-wajar saja. Sebab mereka tidak ada Rasul, mereka tak ada kitab yang menyebut akan kerasulan Nabi Muhammad. Tapi ahli kitab, mereka bukan jahil. Mereka disebut dengan degil. Tahu, tapi tak mau patuh. Yes, itu dia mengingat balik pelajaran kita yang lalu. Oleh sebab itu, keingkaran ahli kitab sebenarnya lebih teruk daripada keingkaran musyrikin. Sebab mereka sudah ada info, maklumat tentang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang kita mula tafsiran ayat. Qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Katakanlah, hei Muhammad, hei ahli kitab, mengapa kamu ingkari ayat-ayat Allah? Ayat maknanya keterangan-keterangan Allah, bukti-bukti yang Allah telah turunkan, sama ada diriku atau Quran yang Allah turunkan padaku. Mengapa kamu ingkari? Padahal Allah Maha menyaksikan apa yang kamu kerjakan. Allah lihat apa yang kamu buat. Sama ada kamu terima kerasulanku atau kamu ingkar. Yes. Maksudnya, hai ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah? Apakah yang menyebabkan kamu menolak dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Padahal kamu mengetahui bahwa beliaulah rasul terakhir yang selama ini kamu tunggu-tunggu. Itu dia. Sebagaimana yang Ustaz sebut, ahli kitab mereka sudah ada maklumat. Berbeza dengan musyrikin. Sifat-sifat beliau benar-benar menepati sifat-sifat Rasul akhir zaman sebagaimana yang tertera di dalam kitab-kitab kamu. Malahan kamu mengenali beliau. Kamu ahli kitab mengenali beliau Rasul akhir zaman ni melebihi dari kamu mengenali anak-anak kandungmu sendiri. Ketahuilah bahwa Allah Maha menyaksikan apa yang kamu lakukan. Mengapa di sini dikatakan ahli kitab kenal Nabi Muhammad melebihi daripada kenal mereka terhadap anak mereka sendiri? Kata ulama tafsir, kita punya anak sekian orang. Kita yakin itu anak kita. Mohon maaf, jangan tersinggung. Ada tak kemungkinan anak yang kita anggap anak kita itu sebenarnya bukan anak kita? Ada tak kebarangkalian? Suami pergi outstation. Suami pergi luar negara. Lalu isteri serong. Mengadakan hubungan kelamin dengan laki-laki lain. Akhirnya membenih, menjadi. Suami tak tahu. Akhirnya suami datang seperti biasa, mengadakan hubungan kelamin, lalu cukup bulan, 9 bulan lebih, lahirlah anak. Suami mati-matian mengatakan itu anaknya. Tapi ada tak kebarangkalian, kemungkinan
anak tersebut yang dilahirkan oleh istrinya yang sah berasal daripada sperma dan mani lelaki lain. Ada kemungkinan. Tetapi terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul yang terakhir, Allah yang sebut ciri-cirinya di dalam Taurat dan Injil. Yang tak boleh diragukan lagi. Penyaksian Allah, Muhammad itu Rasulullah. Confirm. Ini yang dimaksudkan. Padahal ahli kitab, pengenalanmu terhadap Nabi Muhammad, kamu lebih kenal daripada anakmu sendiri. Dengan tafsiran itu. Ustaz tidak menuduh, tapi kebarangkalian itu ada. Tapi Nabi Muhammad sebagai Rasul terakhir, confirm. Siapa mengingkari kafir. Kita teruskan. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi man amana tabawunaha iwaja wa antum syuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Nah, sekali lagi Allah panggil dengan panggilan ya ahlal kitab. Katakan ya Muhammad, ahli kitab, mengapa kamu menghalang-halangi dari jalan Allah orang-orang yang telah beriman? Ini dia mula ganggu. Kamu menghendaki dari orang-orang beriman itu agar mereka bengkok. Padahal kamu menyaksikan Allah sekali-kali tidak akan lalai terhadap apa yang kamu kerjakan. Maksudnya, apa sebabnya ahli kitab kamu begitu giat berusaha memesongkan dan menyelewengkan keyakinan orang-orang yang telah beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Limadha? Why? Kamu sampai begitu bersungguh-sungguh agar umat Islam itu tidak berada di atas jalan yang lurus. Kamu ingin mereka itu berjalan di atas jalan yang bengkok. Itu sebabnya orang-orang kafir itu semuanya tanpa kecuali mereka adalah syaitan insan. Ingat, syaitan ada dua jenis, syaitan jin dan syaitan insan. Allah berfirman, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Musuh pertama syaitan insan, musuh yang kedua syaitan jin. Allah yang sebut. Kalau tidak salah dalam surat Al-Anfal, Al-An'am. Kalau tidak ayat 82 atau ayat 112. Apa makna syaitan? Syaitan maknanya ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran, syaitanlah itu. Dan kebenaran pula segala yang datang daripada Allah. Ikuti ajaran Nabi Muhammad. Itu adalah kebenaran. Minta agar ditunjuki jalan yang lurus. Itu kebenaran. Siapa yang berusaha mengajak manusia ke jalan yang bengkok, dia sebenarnya adalah syaitan. Kalau insan, namanya syaitan insan. Kalau dari makhluk jin, namanya syaitan jin. Padahal sikap mereka itu sudah tepat dan benar.
Maknanya orang yang beriman pada Nabi Muhammad itu adalah sudah menjadi sikap yang benar dan tepat sebagaimana yang Allah kehendaki. Mereka berusaha untuk mempertingkat iman dan amal saleh mereka serta menghias diri mereka dengan akhlak yang mulia dan luhur. Dah betul dah perjalanan orang-orang Islam itu. Iman dimantapkan, amal saleh dipertingkat, akhlak mulia pula. Betul tak, bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa? Kita belajar tafsir ini supaya kita ada tiga-tiga itu. Belajar akidah, belajar al-asma'ul husna, belajar tafsir Al-Quran untuk mantapkan iman. Belajar hadis Nabi untuk membetulkan amal saleh agar diterima oleh Allah. Dan setelah memiliki iman di dada, amal saleh, salat, puasa, zakat, haji akan muncul automatically dari orang tersebut akhlak yang mulia. Bukan saja akhlak terhadap Allah, akhlak terhadap Nabi, akhlak terhadap sesama Muslim, malah akhlak terhadap binatang. Kita tidak akan menzalim. Ini gunanya kita belajar. Itu sebabnya Ustaz suka mengajar dengan sesuatu yang Ustaz tulis. Sebab Ustaz sudah kaji dengan referensinya masing-masing. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekedar baca, boleh faham. Tapi ada kemungkinan ada beberapa perkara yang tidak begitu faham. Maklumlah, bahasa tulisan. Tapi Ustaz sebagai penulis, Ustaz dapat insya-Allah elaborate, perluaskan apa yang Ustaz tulis dengan penjelasan-penjelasan sehingga kita dapat mengambil pengajaran. Oleh itu kamu justru menginginkan agar iman mereka menjadi bengkok seperti kamu, wahai ahli kitab. Padahal kamu mengetahui kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ajarannya. Apa pengajaran yang dapat kita ambil sebagai orang Islam? Kalau demikian itu sikap ahli kitab. Terdapat tak pada setengah umat Islam bergelar ustaz, bergelar habib, bergelar kiai yang mengajak jemaahnya tidak berasaskan Quran dan sunnah Nabi? Terdapat tak? Malah kalau ada orang yang ingin mengajar Al-Quran dan sunnah Nabi, justru mereka label dengan bermacam-macam label agar orang awam benci dan menjauhi. Wujud tak? Sebenarnya pada ustaz-ustaz berkenaan ada sifat ahli kitab yang Allah murkai ini. Ini yang Ustaz katakan kaedah dalam ilmu tafsir al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran seumum lafaznya, ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Yes, ayat ini diturunkan mula-mula Allah tegur sikap ahli kitab. Tapi kadang-kadang sikap demikian juga wujud pada setengah-setengah orang Islam. Itu sebabnya kita tak segan-segan mengatakan, oh, apa yang diajar oleh Ustaz itu tidak ada dalilnya. Kalau ada pun dalil, dalilnya mungkar. Apa yang diajar oleh Ustaz itu sebenarnya khurafat. Ada unsur syirik, ada unsur bid'ah,
sebab itu bercanggah dengan ayat Quran dan sunnah Nabi. Kita kena sebut. Cuma orang yang menyebut apa yang adanya ini kadang-kadang selalu dipulaukan. Jangan bimbang. Allah dah janji dah. Jangan kamu patuhi kehendak orang-orang kafir dan orang munafik. Ingat, kafir lain non-muslim, termasuk ahli kitab. Munafik ini orang-orang mengaku Islam tapi tak suka dengan Quran dan Sunnah. Apa kata Nabi? Maaf, apa kata Allah pada Nabi? Muhammad, jangan kamu patuhi orang kafir dan orang-orang munafik. Wada azahum. Jangan kamu pedulikan gangguan-gangguan mereka. Wa tawakkal 'ala Allah. Tapi in the same time kamu mesti serah dirimu pada Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai pelindung. Nah, jiwa macam itu yang perlu ada. Lihat surat Al-Ahzab ayat 47. Di sini bagusnya kita belajar tafsir Quran untuk dijadikan pedoman dalam hidup, bukan setakat dibaca. Ini hati-hati. Terdapat tak di dalam penceramah-penceramah terutama pada akhir zaman, kita hendak ajak kepada Quran dan Sunnah, mereka ajak kepada selain Quran dan Sunnah. Sifat ahli kitab lah itu. Na'udzubillah min dzalik. Bapa-bapa yang sudah lama mengikuti kelas ustaz, ada yang 25 tahun, ada 30 tahun, ada 40 tahun, dan baru ada yang 2 tahun sempena PKP. Tambah ilmu terus. Sehingga dapat kita membezakan mana yang hak, mana yang batil. Ustaz tak suka tuduh dan sebut nama-nama ustaz tertentu. Tapi kita boleh fikir. Itu sebabnya menurut Imam Al-Maraghi, Allah Subhanahu wa taala pada ayat 99 ini mengakhiri ayatnya wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah tidak lalai terhadap apa yang kamu lakukan. Tetapi mengapa pada ayat sebelumnya, pada ayat 98 Allah gunakan wallahu syahidun ala ma ta'malun. Ini memberi isyarat panggilan ahad wahai ahli kitab untuk mereka diulang pada setiap ayat di atas bertujuan untuk menghina dan mendesak mereka agar menerima dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada prinsipnya adalah sama dengan kandungan kitab-kitab asal yang mereka miliki. Allah melarang daripada kesesatan, itu ayat 98. Allah tahu. Dan ayat 99 pula melarang mereka daripada menyesatkan orang lain. Ini paling bahaya. Sudahlah sesat, menyesatkan orang lain. Sudahlah ahli kitab itu sesat, dia coba menyesatkan orang lain. Itu gunanya. Mengapa ada panggilan 2 kali, ya ahlal kitab. Pertama, jangan kamu sesat. Yang kedua, jangan kamu menyesatkan orang lain. Ini namanya jahil murakkab. Bertimpa-timpa kejahilannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini ada sebab.
yang dipanggil dengan asbabun nuzul. Kisahnya, Ustaz ringkaskan saja. Seorang Yahudi yang bernama Syis bin Qais terkenal sangat memusuhi Islam. Coba dengar baik-baik. Ustaz sebut secara singkat, mengingat masa. Syis bin Qais ini seorang Yahudi Madinah yang sangat memusuhi Islam. Memusuhi sahabat-sahabat Nabi. Pada suatu hari dia berjalan-jalan jumpa dengan sekelompok sahabat-sahabat Nabi daripada Aus dan Khazraj di Madinah. Orang Arab Mekah kan Quraisy. Tapi orang Arab Madinah ada dua suku Arab, Aus dan Khazraj. Syis bin Qais melihat bahwa antara Aus dan Khazraj, kedua-dua suku Arab ini sangat mesra. Berbual sangat mesra, saling sayang menyayangi. Syis bin Qais tak suka melihat suasana itu. Lalu terhadap pemuda Yahudi yang berdekatan dengannya, disuruhnya supaya mendekati Aus dan Khazraj untuk mendengar apa pembicaraan mereka. Sebab bila Aus dan Khazraj yang dipanggil dengan golongan Ansar ini bersatu, mereka orang-orang Yahudi akan dalam bahaya di Madinah zaman itu. Syis bin Qais sangat marah dengan kemesraan Aus dan Khazraj, lalu dibangkit-bangkitkannya permusuhan Aus dan Khazraj yang sudah berlangsung beratus-ratus tahun sebelum kedatangan Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Dibangkitkannya balik. Kisah lama permusuhan Aus dan Khazraj, akhirnya mereka terjebak, saling marah-memarahi antara Aus dan Khazraj karena diapi-apikan oleh Yahudi tadi. Akhirnya mereka sampai ke peringkat ingin berperang balik. Masing-masing membuat persiapan untuk berperang. Itu yang dikehendaki oleh Syis bin Qais tadi. Begitu sampai berita itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coba dengar apa kata Nabi. Ya ma'syaral muslimin, atad'unal jahiliyah wa ana baina izharikum ba'da an akramakumullahu bil Islam wa qata'a bihi ankum amral jahiliyah wa allafa bainakum fatarji'una ila ma kuntum alaihi kuffara. Coba dengar kata-kata nasihat Nabi pada Aus dan Khazraj dan dak mula berperang balik. Hai kaum muslimin, mengapa kamu mengucapkan kata-kata di antara sesama kamu seperti ucapan-ucapanmu di zaman jahiliyah? Saling maki-memaki. Padahal aku berada di tengah-tengah kamu, aku masih hidup lagi, kamu sudah hendak bertelingkah lagi. Padahal Allah telah memuliakan kamu, hei Aus dan Khazraj, dengan Islam dan memutuskan hubungan kamu dengan urusan jahiliyah, penyembah berhala. Dan dia pula, yakni Allah,
yang mempersatukan hati kamu dengan kasih sayang. Apakah kamu ingin menjadi kafir kembali? Mendengar nasihat itu akhirnya reda. Tak jadi mereka berkelahi, malah dikatakan mereka masing-masing Aus dan Khazraj berpelukan dengan nasihat Nabi ini. Sehingga mereka terlepas daripada perangkap yang dirancang oleh orang-orang Yahudi tadi. Hadirin dan hadirat, kita rasakan tak hari ini kerja orang-orang kafir melaga-lagakan antara Muslim dengan Muslim. Bila terjadi perbalahan Muslim dengan Muslim yang berbeza parti, mereka bertepuk tangan. Mereka sampai buat pertemuan besar-besaran, melaungkan dengan nyanyi-nyanyian. Mari kita jadikan Malaysia sebagai agama Kristian. Semua kita tahu. Berapa banyak pemimpin-pemimpin kafir yang ada di Malaysia yang berusaha untuk menggugat kedudukan diraja, menggugat kedudukan agama Islam sebagai agama resmi, menggugat bahasa Melayu sebagai bahasa resmi. Semua kita tahu. Kerja siapa itu yang melaga-lagakan antara satu parti Islam dengan parti Islam, antara satu parti Melayu dengan parti Melayu? Semuanya kerja orang kafir. Itulah dia syaitan. Dan terdapat pula dari kalangan orang-orang Islam sendiri sokong, bukan tak sokong. Inilah yang Allah ceritakan. Barangkali kalau kita baca sendiri, kita tak dapat pengajaran itu. Itu sebenarnya Allah nak beritahu pada kita. Setelah dapat nasihat dari Nabi, akhirnya mereka berpeluk-pelukan. Sebabnya pemimpin-pemimpin Melayu mesti banyak belajar tafsir. Jangan hanya yang difikirnya politik. Akhirnya hancur. Coba dengar apa kata Allah selanjutnya. Memberi nasihat kepada orang beriman pula. Ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Coba dengar terjemahannya. Orang-orang yang beriman, kata Allah. Jika kamu mengikuti sebahagian daripada orang-orang yang diberi Alkitab, yakni ahli kitab itu, niscaya mereka akan mengembalikan kamu menjadi orang-orang kafir sesudah kamu beriman. Ini warning dari Allah. Bila dengar sangat nasihat orang-orang kafir, itu bermakna kamu akan jadi kafir seperti mereka. Kamu sudah tidak dengar lagi nasihat-nasihat Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu sebabnya pelajaran kita yang akan datang, InsyaAllah pada hari Isnin nanti, tuntutan dalam menghadapi perjuangan. Macam mana kita dalam berjuang ini? Apa yang kita patut punya sikap? Itu minggu hadapan insyaAllah. Di dalam ayat ini Allah melarang orang-orang beriman mengikuti kemahuan sebahagian dari ahli kitab yang senantiasa mempunyai tipu muslihat dan dengki terhadap kaum muslimin yang telah mendapat kurnia daripada Allah. Antaranya berupa pengutusan Rasulullah, itu nikmat. Penurunan Quran itu nikmat. Lalu Allah bertanya lagi, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluh?
Wa may ya'tasim billah faqad hudiya ila siratim mustaqim. Coba dengar apa kata Allah. Bagaimana kamu sampai menjadi kafir? Kafir maknanya ingkar, bukanlah keluar Islam. Tak. Bila dengar cakap orang kafir, maknanya menghala ke arah itu. Bagaimana kamu sampai menjadi kafir? Maknanya menjadi ingkar terhadap kebenaran yang aku turunkan. Padahal ayat-ayat Allah dibacakan kepadamu. Rasulnya pun telah berada di tengah-tengah kamu. Ini membawa makna Quran ada kamu, ada padamu Quran yang dijamin tidak boleh dipalsukan. Hadis-hadis Nabi juga sudah dibukukan. Hei, orang-orang Islam, mengapa kamu tidak rujuk ini? Tapi kamu lebih suka dengar nasihat-nasihat orang kafir. Mengapa? Barang siapa yang berpegang teguh kepada agama Allah, maka sesungguhnya ia telah diberi petunjuk ke jalan yang lurus. Macam mana dia ditunjuk pada jalan yang lurus? Tidak berpegang kepada ajaran Allah. Malah setengah pemimpin yang didapati telah bersalah, rasuah, bangga kemana-mana pergi. Malah berminat lagi untuk jadi pemimpin. Dan tidak kurang pula penyokongnya dan sangat sayang kepada orang tertentu. Apa ini? Allahu Akbar. Allahul Musta'an. Maksud ayat, Allah melarang orang-orang yang beriman kufur dan mengikuti kehendak ahli kitab yang ingin mengembalikan mereka kepada budaya zaman jahiliyah. Padahal pada sisi mereka terdapat anugerah ilahi. Ada dua anugerah ilahi di sini. Pertama, Al-Quran diturunkan oleh Allah siang dan malam kepada Rasulullah semasa baginda masih hidup. Lalu baginda membacanya kepada mereka dan memperjelas isi kandungannya untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan. Nabi explain. Semalam kita dah belajar dah. Jalan yang paling betul itu bila kita ikut kehendak Rasul, ajaran Rasul yang dipanggil Ar-Risalah. Semalam kan kita dah belajar. Cara untuk mendapat kebahagiaan yang hakiki. Hakikat perantaraan antara Allah dengan hamba. Kan kita bagi 3 semalam. Ada yang mengingkari petunjuk Rasul. Golongan yang kedua, memuja-muja Rasul secara keterlaluan. Sampai Rasulullah dah wafat pun masih lagi minta-minta kepada baginda. Dan golongan yang ketiga, ini yang selamat. Tindak tanduk mereka senantiasa mereka sesuaikan dengan Ar-Risalah. Ar-Risalah ni kerasulan. Ekoran daripada mengikuti Ar-Risalah, mereka akan jadi orang yang tabligh, menyampaikan kebenaran. Ta'lim, mereka belajar kebenaran. Tarbiyah, mereka mendapat pendidikan. Semuanya
berpunca daripada ar-risalah. Sehingga risalah itu R ini, di bawahnya ada 3 T. Tabligh, penyampaian. Ta'lim, memberi ilmu. Tarbiyah, mendidik. Kita dah belajar semalam. Itu adalah nikmat. Baca ayat Quran, sampaikan kepada jamaah. Bukan hanya sampaikan, explain. Beri mereka ilmu. Bimbing dan didik mereka. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian termasuk ke dalam golongan ini. Golongan yang selamat. Itu satu, Al-Quran. Yang kedua, wujudnya Rasulullah di tengah-tengah mereka yang senantiasa memberi bimbingan dan diperkuatkan pula oleh Allah dengan mukjizat yang dapat disaksikan dengan nyata kebenaran kenabian beliau. Quran ada, ulama-ulama yang meneruskan tugas Rasul. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah penerus rasul-rasul atau nabi-nabi. Tapi bukan semua ulama ya yang berperanan sebagai penerus tugas-tugas nabi. Nabi menyampaikan ayat Quran, Nabi menyampaikan, Nabi explain ayat Quran pada umat. Yes, itu dia ulama. Apa saja cakap bawa ayat Quran. Penjelasan ayat Quran diambil dari hadis-hadis Nabi. Bukan penyampaian secara merapu. Tafsir sesuka-suka hati. Menyebut fadilat ini, fadilat itu, padahal hadis itu hadis palsu. Nikmat ini ada pada kita hari ini. Quran ada. Tafsir Quran kita tak faham dalam bahasa Arab sudah diterjemahkan. Kita juga faham English, terjemahan Quran dalam bahasa Inggris lagi banyak. Hadis-hadis Nabi kita jelaskan. Tapi apakah para pemimpin belajar ini semua? Kalau tak belajar, itulah akhirnya jadinya. Siapa yang dekat akan dapat mempengaruhinya. Karena apa? Nak menolak macam mana? Knowledge tak ada. Knowledge tentang Quran tak ada. Knowledge tentang hadis Nabi tak ada. Allah berjanji pada akhir ayat di atas bahawa barang siapa yang berpegang teguh dengan ajarannya dan berserah diri atau tawakal kepadanya, maka ia akan diberi hidayah dan petunjuk ke jalan yang lurus. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Surat Al-Ahzab ayat yang ke-47 atau ayat 48. Jangan kamu patuhi orang kafir dan orang munafik. Jangan kamu pedulikan gangguan-gangguan mereka. Tapi kamu, hai Muhammad, mesti bertawakal pada Allah. Serah dirimu pada Allah. Minta pertolongan Allah. Cukuplah Allah sebagai pelindung. Itu. Dan jalan yang lurus di sini hanya akan diperolehi jika kita mengikuti Al-Quran dan As-Sunnah. Nah, jelas. Itu dia jalan yang lurus. Sebagaimana yang diisyaratkan oleh ayat. Ini dia. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Orang-orang yang beriman, lagi-lagi Allah panggil dengan panggilan sayang. Orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa
dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, khasnya kaum bapa, ayat ini tak pernah dilupakan oleh khatib di atas mimbar setiap hari Jumat. Ini ayat 102 Ali Imran ini dibaca oleh khatib setiap hari Jumat dari mimbar. Hei orang-orang beriman sekalian, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin sebutkan, apa makna hendaklah kamu bertakwa dengan sebenar-benar takwa? Menurut Sayyidina Ali, ini yang Ustaz selalu sebut, al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa maknanya buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Dan takwa pula menurut Abdullah bin Mas'ud, salah seorang sahabat Nabi yang pakar dalam tafsir, ayyudhkara wala yunsa, ayyuta'a wala yu'sa, ayyudhkara wala yunsa, ayyushkara wala yukfar. Ustaz ada tulis di sini, kalau tidak salah. Yes. Allah hendaklah ditaati, jangan dimaksiati. Allah hendaklah diingat selalu, jangan dilupakan. Allah, nikmat-nikmatnya hendaklah disyukuri, jangan dikufuri. Itu kata Abdullah bin Mas'ud. Ustaz ulang sekali lagi, takwa menurut Sayyidina Ali, buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Menurut Abdullah bin Mas'ud, Allah hendaklah ditaati, jangan dimaksiati. Allah hendaklah diingati, jangan dilupakan. Dan nikmat Allah hendaklah disyukuri, jangan dikufuri. Tahu tak hadirin dan hadirat, ketika ayat ini turun, sahabat susah hati. Sahabat Nabi susah hati. Kata mereka, ya Rasulullah, siapalah yang sanggup bertakwa dengan sebenar-benar takwa? Coba dengar. Ketika ayat ini diturunkan, para sahabat merasa gelisah. Lalu mereka bertanya, ya Rasulullah, siapakah di antara kami yang mampu bersikap demikian? Apa makna bersikap demikian? Bertakwa dengan sebenar-benar takwa. Allah hendaklah ditaati, jangan dimaksiati. Allah hendaklah diingati, jangan dia dilupakan. Nikmat Allah hendaklah disyukuri, jangan dikufuri. Kata para sahabat, siapalah yang mampu buat macam ini? Sempena pertanyaan sahabat itulah, maka turunlah ayat ini. Ayat ini yaitu surat At-Taghabun ayat 16. Ayat ini merupakan hiburan bagi kita. Kita bersyukur dan berterima kasih kepada sahabat yang bertanya pada Nabi. Ekoran dari pertanyaan mereka, turunlah ayat ini. Apa dia? Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Allah suruh salat. Tak mampu berdiri duduk, jangan tak salat. Tak mampu duduk baring, pokoknya salat. Tak mampu berpuasa kerana sakit,
Tak mengapa tak puasa, tapi ganti pada hari lain kemudian. Itu maksudnya. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa syuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. Coba dengar ayat ini. Ayat ini menghibur kita. Bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupanmu, dan dengarlah dan taatilah dan nafkahkanlah nafkah yang baik untuk dirimu. Dan barang siapa yang dipelihara dari kekikiran dirinya, maknanya bila Allah pelihara dari sifat lokeh, maka mereka itulah orang yang beruntung. Cantik bunyi ayat ini. Seolah-olah kata Nabi, wahai para sahabat, ekoran dari pertanyaanmu itu yang kamu tak mampu bertakwa dengan sebenar-benar takwa, Allah telah turunkan ayat. Kata Allah, bertakwalah kamu semampu yang kamu boleh. Tapi ingat, kamu hendaklah dengar nasihat, penjelasan, bimbingan. Terhadap bimbingan yang jelas, hendaklah kamu taati. Kemudian hendaklah kamu nafkahkan nafkah yang baik untuk dirimu. Ustaz dah jelaskan makna nafkah atau infak. Dia bukan membelanjakan. Dia bukan terbatas pada harta. Infak ini yang paling tepat dalam English, to spend. Setelah awak dengar, awak ada knowledge. Spend your knowledge. Jangan untuk diri sendiri saja. Share, itu maknanya spend your knowledge. Kebenaran yang kita dah dapat, share dengan kawan-kawan lain. Spend awak punya pendengaran. Spend awak punya lidah untuk berdakwah semampu yang boleh. Yes, itu makna spend. Infak. Itu adalah lebih baik untuk diri kamu. Ini yang Ustaz galakkan setiap ceramah. Tak cukup ada knowledge lalu diamalkan untuk diri sendiri. Kita kena sebar-sebarkan. Cuma ada ulama mengatakan bahawa ayat tersebut, ittaqullah haqqa tuqatih, itu sudah mansukh. Mansukh maknanya cancel. Tapi ada ulama lain yang berpendapat tidak. Sebab antara dua ayat ini, orang beriman bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dengan ayat berikut ini, At-Taghabun ayat 16, bertakwalah kepada Allah apa yang kamu termampu, dia tidak bertentangan. Cuma bertakwalah sesuai dengan kemampuan. Buat suruhan Allah seperti salat. Kita salat. Yang mampu berdiri, berdirilah. Yang mampu duduk di atas kursi, duduklah. Yang mampu sujud dari atas kursi karena tak boleh lipatkan kaki, sujudlah. Pokoknya salat. Maknanya tidak ada cancel ayat ini. Ayat ini boleh kita combinekan. Dalam bahasa Arab disebut dengan taufiq. Mansukh itu bila suatu hukum berbeza dengan hukum yang lain. Ustaz buat contoh. Yang tak boleh kita combine itu, mesti ambil yang terbaru, tinggalkan yang lama. Betul tak? Mula-mula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh mengerjakan salat. Betul tak? Menghadap Baitul Maqdis. Yes. Sampai di Madinah juga menghadap Baitul Maqdis. Bila menghadap Baitul Maqdis itu berarti membelakangi Kaabah yang ada di Mekah. Sehingga turunlah ayat, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Nah sekarang hai Muhammad, hadapkan wajahmu ke arah Masjidil Haram yang ada di Mekah.
Nah, yang ini namanya mansukh. Yang menghadap ke arah Baitul Maqdis tu mansukh, terbatal dah. Dengan adanya perintah baru menghadap ke Baitul Maqdis. Yang ini tak boleh combine, tak boleh. Itu baru namanya nasikh dan mansukh. Salah satu syarat ilmu dalam ilmu tafsir. Tapi yang ini, satu ayat menyuruh, bertakwalah kamu kepada Allah sebenar-benar takwa. Sahabat mula gelisah. Manalah kita termampu. Turun ayat. Memberi keringanan. Bertakwalah kamu kepada Allah. Sesuai dengan kemampuan. Kita yang menuntut ilmu. Ada yang setiap pagi kuliah duha, kuliah petang, kuliah malam. Kita ikut. Karena kita ada peluang. Tapi bagi orang yang bekerja, dia hanya kadang-kadang dapat ikut YouTube. So, okay. Sebab macam mana nak menyara kalau dia tak bekerja? Bagi orang yang pencen bolehlah. Bagi orang yang sedang bekerja. Itu maksudnya. Buatlah apa yang kamu termampu. Jadi maknanya bertakwalah kamu kepada Allah sekedar kemampuan kamu. Karena mansukh hanya akan berlaku jika tidak memungkinkan dihimpunkan. Macam Masjidil Aqsa, Baitul Haram, Kaabah. Sedangkan dalam hal ini menghimpunkan antara dua ayat tersebut adalah memungkinkan. Jadi menghimpunkannya di sini lebih utama. Yes. Pada akhir ayat tersebut Allah melarang orang-orang yang beriman agar jangan mati melainkan dalam beragama Islam atau berserah diri kepada Allah. Ayat ini mendorong agar setiap manusia senantiasa memelihara agamanya pada setiap saat, karena kematian boleh datang anytime. Allahu Akbar. Kita telah tafsirkan judul ini melebihi 1 jam. Walaupun Ustaz janji tadi hanya 50 minit. Tapi mengingat tafsir ayat ini sangat mustahab. Sebab banyak perkara-perkara yang tak ditulis di sini yang Ustaz dah jelaskan. Yang pertama sekali, walaupun ayat tersebut teguran terhadap ahli kitab yang ingkar terhadap agama Islam, walaupun Allah sebut ahli kitab, tapi kadang-kadang sifat ahli kitab itu ada pada setengah orang-orang Islam yang munafik. Walaupun Allah Subhanahu Wa Taala sebut sikap orang ahli kitab melawan Islam terang-terangan dan secara sembunyi-sembunyi, sudahlah mereka sesat, mereka pula ingin menyesatkan orang lain. Sifat tersebut juga ada pada setengah-setengah orang Islam. Khasnya mereka yang mengamalkan tarikat-tarikat sesat. Sudahlah mereka sesat, mereka juga menghimpun followers supaya ikut sebagaimana kesesatan mereka. Sifat itu juga sebenarnya sikap ahli kitab. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, mana sikap yang patut kita miliki? Jadilah orang yang berada di atas kebenaran. Untuk mengetahui kebenaran, belajar Quran, belajar hadis Nabi. Amalkan untuk diri sendiri Quran dan sunnah Nabi, ahli keluarga, dan selamatkan orang ramai daripada kesesatan. Mereka andai kata ada kemuskilan atau kekaburan, tanya, layan pertanyaan mereka semampu yang kamu boleh. Ini yang coba kita buat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir tadi. Nah, berikutnya kita ingin jawab beberapa pertanyaan daripada jemaah. Ada 3 pertanyaan. Pak Ustaz,
Kalau kita dalam perjalanan, traveling, musafir, dalam jarak yang jauh dan lama, sampai 8 jam, sampai 18 jam. Dulu Ustaz pernah pergi ke Toronto, Kanada, sampai 18 jam. KL, ke Hong Kong, kemudian langsung. Pertanyaannya, bagaimana kita melaksanakan, Pak Ustaz, salat subuh yang tidak dibenarkan kita lakukan jamak? Betul? Jamak hanya boleh Zuhur dan Asar, Maghrib dan Isya. Subuh tak boleh jamak. Pertanyaan, Pak Ustaz. Karena dalam kapal terbang, begitu susah kita hendak ambil uduk. Air sedikit. Kadang-kadang orang ketuk pintu. Sehingga tak sempurna uduk kita. Pertanyaannya, boleh tak ketika itu kita tayamum? Hadirin dan hadirat. Pertama yang Ustaz tidak sebutkan, uduk tidak perlu air yang banyak. Ustaz pernah lihat seorang ulama uduk hanya dengan setengah gelas saja. Setengah gelas saja, bukan penuh. Diambilnya air, masukkan ke tangan, masuk ke muka. Sikit lagi, muka. Ingat ya, basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, sapu kepala, sekali pun dah cukup. 2 kali lagi bagus. 3 kali lagi baik. Tapi sekali sudah sah dah. Dan Nabi pernah lakukan ini. Nabi pernah minta Osman ibnu Affan ambil sebekas air, lalu Nabi beruduk semuanya sekali-sekali saja. Yang penting sudah dicurahkan ke muka, ratakan. Kemudian Nabi minta bekas yang kedua, Nabi buat 2 kali. Kata Nabi, cara yang kedua ini better. Nabi minta satu bekas lagi air, Nabi buat 3 kali. Kata Nabi, ini the best, yang terbaik. Itu sebabnya nasihat Ustaz, bila musafir, ada jual botol kecil seperti ini untuk spray. Spray. Air dalamnya spray. Untuk muka, tangan dan kaki hendaklah dibasuh. Basuh maknanya hendaklah air yang mengalir. Untuk kepala, bukan basuh, sapu. Basahkan saja, spray pada tangan, sapu kepala. Tapi untuk muka, spray. Spray bukan makan air yang banyak pun. Spray, kemudian kita sapukan. Air yang sudah merata tadi, kita sapukan. Spray pada tangan, sapukan, ratakan. Spray pada tangan, sapukan.
Spray pada telapak tangan, sapu. Dan spray pada kaki. Apalagi kalau kita musafir. Boleh kita usap saja tangan kita yang kita spray dengan air tadi. Kita sapu saja di atas stokin, atas dan bawah. Kalau khuf, itu bahagian atasnya saja, sampai buku lali. Okey, itu satu alternatif. Nah, andai kata susah juga, kita boleh tayamum. Tidak ada masalah. Kalau kita mengalami kesulitan untuk beruduk karena ketiadaan air, kita boleh tayamum. Tayamum ini dengan debu. Letak saja di meja di hadapan kita duduk, satu tisu, tabur saja sedikit tanah, letak kedua-dua tangan di atas tanah tersebut. Kemudian sapu dari atas, bawa ke bawah. Cukup sekali. Dan boleh kita gunakan untuk tangan sekali. Satu tepukan tanah tadi. Dan tangan pun untuk tayamum cukup sampai pergelangan tangan saja. Begitu yang datang dari Nabi. Bukan sampai siku. Siku itu uduk. Hadirin dan hadirat. Islam itu mudah. Semakin kita belajar, semakin mudah Islam itu. Yang menjadi susah ini, bila kurang ilmu. Terus saja dalam was-was. Karena apa was-was? Karena kurang ilmu. Dan was-was, syaitan paling suka. Orang tersebut akan jadi mangsa godaan syaitan. Ingat selalu, hukum dalam Islam ada dua. Hukum azimah dan hukum rukhsah. Hukum azimah itu hukum asal. Tidak sah salat tanpa wuduk. Sekarang bila air tak ada, susah dapatkan air, ambil rukhsah, iaitu kelonggaran, iaitu tayamum. Itu penjelasan Ustaz. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang kedua, Pak Ustaz, saya saat ini berada di Paris, Prancis. Waktu maghrib di sana jam 9 malam. Waktu isyak pula jam 10.30. Sedangkan fajar atau subuh jam 4.20 pagi. Ya, memang begitulah keadaan di sana. Maghrib jam 9, 1.5 jam kemudian isyak 10.30. Beberapa jam kemudian jam 4.20 sudah subuh atau fajar. Pertanyaan, boleh tak Pak Ustaz saya buat tahajud setelah salat isyak? Sebab saya tak dapat tidur. Bila tidur saya bimbang tak dapat nanti buat tahajud. Karena dekat masa isyak dengan subuh. Boleh tak Pak Ustaz saya buat tahajud tanpa tidur dahulu? Okey. Jawabannya begini. Masa tahajud juga witir adalah in between isyak tu subuh. Isyak 10.30 kalau di Paris. Subuh 4.20. Itulah masa tahajud. Witir juga boleh. Tidak pernah datang dari Nabi mesti tidur dahulu. Tak pernah datang. Cuma ulama fiqh hanya memberi panduan. Lebih afdal tidurlah dulu. Lebih afdal. Itu tidak bermakna
apabila kita tidak tidur dahulu, lalu tahajud witirnya tidak sah. Nah, itu jawaban Ustaz. Terakhir, Pak Ustaz, ini agak panjang pertanyaannya. Ustaz baca sedikit. Pak Ustaz, anak saya baru selesai belajar di negeri Jepun. Kerana graduasinya pada bulan 9 nanti, sementara menunggu graduasinya, dia bekerja part-time. Setelah diinterview untuk kerja, anak saya dah Google dah syarikat itu. Menurut informasi, syarikat itu import barang-barang halal untuk dijual semula di Jepun. Tapi setelah 2 minggu bekerja, anak saya terjumpa informasi bahwa syarikat itu juga menjual alkohol. Lalu anak saya nekat untuk berhenti bekerja di tempat itu. Soalan saya, boleh tak anak saya ambil gaji dan menggunakan uang tersebut? Karena sudah tahu syarikat itu ada menjual barang-barang haram seperti alkohol. Ada 2 bahagian, Pak Ustaz, gaji anak saya. Yaitu sebelum dia tahu syarikat itu, yang sebelumnya dia tahu semuanya halal belaka. Itu sempat bekerja 2 minggu. Kemudian baru dia tahu sebenarnya syarikat itu juga mengimport barang-barang haram. Anak saya tidak boleh terus berhenti sebab presiden syarikat itu tidak ada di ofis sehingga Isnin hadapan. Hadirin dan hadirat, barangkali kita dah faham maksudnya. Anaknya sudah selesai. Mungkin tunggu konvonya dalam bulan 9. Sebulan 2 ini dia bekerja part-time. Setelah di Google, syarikat tempat dia akan kerja itu mengimport barang-barang halal belaka. Setelah interview, dia diterima. Setelah bekerja 2 minggu, baru dapat tahu bahwa syarikat tersebut juga mengimport barang-barang haram seperti alkohol. Pertanyaannya, bagaimana dengan gaji anak saya? Gaji sebelum dia tahu syarikat tersebut juga menjual barang-barang haram dengan gaji setelah dia tahu. Hadirin dan hadirat, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Yang halal itu jelas dan nyata. Yang haram itu jelas dan nyata. Bila bercampur antara halal dan haram, ini yang disebut dengan syubhat. Selanjutnya kata Nabi, wajtanibu syubhat, hindarkan, jauhi olehmu daripada perkara syubhat. Sebab perkara syubhat boleh membawa kepada haram. Bagus pertanyaan puan ini, karena cukup berhati-hati dalam menyara hidup, termasuk anaknya. Sebab Nabi bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempat yang lebih utama.
Nah, sekarang timbul pertanyaan. Bagaimana dengan gajinya, Pak Ustaz? Bagus, ada hasrat ingin keluar dari syarikat tersebut. Cuma tak boleh tiba-tiba keluar karena presidennya tidak ada di tempat. Tak mengapa. Itu namanya darurat. Cuma tentang masalah gaji. 2 minggu pertama gajinya halal. Pada gaji setelah dia tahu itu, sebaiknya jangan dia gunakan. Mengapa Ustaz berpendapat begitu? Al-Quranul Karim menyebut, Ustaz lupa ayatnya, tapi maknanya exactly macam ini. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Jual beli boleh. Apalagi barang-barang halal. Riba itu haram. Wa harramallahu riba. Dalam Al-Quran disebut, segala riba-riba yang telah kamu lakukan sebelum turun ayat mengharamkannya, halal bagi kamu. Riba-riba yang telah kamu lakukan sebelum turun ayat ini, maknanya sebelum kamu tahu itu adalah haram, halal bagimu. Tapi jangan ulang lagi. Jadi menurut pandangan Ustaz, gajinya yang dia telah Google syarikat itu menjual barang-barang halal. Lalu dia pun bekerja. Dia tak tahu yang syarikat itu juga import barang-barang haram. Oleh sebab itu, gaji 2 minggu yang dia tahu syarikat itu menjual barang haram, halal baginya. Tapi yang berbaki itu, sebaiknya dia derma saja, kemana saja yang dia ingin dermakan. Wallahu a'lam. Ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Berdasarkan ilmu Ustaz yang sangat terbatas, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar tafsir dengan topik keingkaran ahli kitab terhadap agama Islam. Allah Subhanahu wa taala menegur sikap ahli kitab yang banyak tahu tentang kebenaran, terutama tentang kemunculan Rasul akhir zaman yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi mereka tolak. Dan mereka berusaha untuk menyesatkan orang-orang yang beriman agar terkeluar dari jalan yang lurus ke jalan yang bengkok. Menurut kaedah ilmu tafsir, ya Allah, kami diberitahu bahwa ayat itu walaupun diturunkan untuk ahli kitab, tapi pengajaran yang dapat diambilnya adalah selat secara umum. Oleh sebab itu, kemurkaan-Mu terhadap sikap ahli kitab, terhadap kebenaran, yang mengundang kemurkaan-Mu terhadap mereka. Terkadang-kadang sikap demikian juga ada pada setengah orang Islam, khasnya orang-orang yang munafik. Luarnya Islam, tapi dalamnya punya jiwa macam orang kafir, tak suka kepada kebenaran, khasnya kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi. Hindarkan kami, ya Allah, daripada sikap ahli kitab. Sebab andai kata kami memiliki sifat yang serupa,
itu bermakna kami juga seolah-olah menempah laknat daripadamu. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, berilah kami kekuatan, keizinan dan taufik-Mu untuk senantiasa bertakwa kepadamu semampu yang kami boleh. Banyak mendengar ilmu-ilmu yang berasaskan Quran dan Sunnah, dapat mempertingkatkan amal-amal saleh sesuai dengan bimbingan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan seterusnya kami hiasi diri kami dengan akhlak-akhlak yang mulia. Berilah itu semua untuk kami, untuk saudara mara kami, anak-anak dan cucu-cucu kami, sehingga kami layak mendapat redha-Mu, layak memasuki syurga bersama-sama dengan ahli keluarga kami, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.